Tervitused, tervitused teile kõigile üle pika aja. Tervelt tindon! Saite ka teate, et Mailis on tulnud eetrisse. On see hääl. Tervelt 10 päeva ei ole saadet teinud, jah? Aga viimati ma viskasin üles sellise teema nagu kuritöö ja karistus. Ja teate, see teema küpses ja küpses ja küpses minu enese sees. Tervitused Liia. Nii, kuritöö ja karistus on siis tänase saate pealkirjaks, aga enne veel, kui hakkan rääkima, ma tänan ja ma tervitan selliseid uhkeid ja suure sooja südamega toetajaid nagu Aime Põrk ja Ingre Sleng. Ma tänan. Mul on teie jaoks siin kohe juba varutud ka ära. Vaat sellised tööd lähevad teie poole teele. Ma veel vaatan, kumma ma ühele saadan, kumma ma teisele saadan. Eks näis? Võibolla loosin teie vahel välja need. Et siis minu Mailise saate toetajate vahel. Mailis võtab siit tagant jälle sealt virnast. Näete, seal on üks virn, näete, siukene seisab seal virnas. Maale. Kui tuleb toetus, tuleb ka maal. Ja nii lihtne see ongi. Kuritöö ja karistus. Tan siit maas teed endale. Mida teab Mailis kuritööst ja karistusest? Inimene, kes ei tea seadustest, paragrahvidest, politseistruktuuridest, sõjandusest, mitte midagi. No kohe mitte midagi ei tea, päriselt ka ei tea. Kuid nagu te ilmselt juba teate, et ma ei hakka ju rääkima nii väga sellest kuritööst ja karistusest, mis on paragrahvides ja seadusandluses, vaid see kuritöö ja see karistus, millest ma täna siin nüüd ja praegu kohe filosofeerima hakkan, on psühhosomaatiline kuriteod ja karistused. Kus siis, kus kohas? Siin meie oma enese peas toimub kõik see. Et tegelikult see, et miski jõuaks füüsilisse maailma, füüsilisse kuritegevusse välja, füüsilisse kuritegevusse, et sa valetad, et sa varastad, et sa tegeled kättemaksuga, tegeled, noh, liikluses näiteks on väga palju mööda sõitudel. Oh, sa sõidad must mööda, oh, mul on vingem auto, ma sõidan ka sust mööda. Sa sõitsid nii lähedalt, ma näitan, ma oskan nii veel lähedamalt sult mööda sõida. Ja nakstise avari ongi seal juba tulemas. Kõigepealt oli siis seal ju see kadeduslik kättemaks selle möödasõidul ja siis tuli see füüsiline nii öelda seaduse ja reeglite pärane liikluseeskiri sinna lõpuks otsa. Ja? Kuid enne kõike seda, kuidas saad sina ägestuda, kui sina oled oma rahulikul teekonnal, kodus, tööle, töölt, koju, poodi, armukese juurde. Nii, jõudsime järgmise selleni. Ehk siis armukeste teemale jaoks ilmselt on vaja ikka eraldi saadet teha. On ju nii. Kuid millisest kuritööst ja karistusest ma tahaksin siis täna pigem rääkida, on see, et mis toimub enne kõike seda, kui sinu elu jõuab
kohale füüsilisse kuritegevusse. Kas sina toimetad füüsiliste kuritegevusega või sinu lähedal toimub väga palju füüsilist kuritegevust. Enne seda kõik on toimunud ära sinu ümber ja sinu infoväljades. Infoväljads, informatsiooniväljades. Mis on informatsiooniväljad? Mis on see psühhosomaatika, millega sa suudad enda maailma kallal hästi suured kuriteod korda saata ja siis veel ennast selle eest karistada, kuni lõpuks sa jõuad väga ebamugavatesse eluolukordadesse. Sa jõuad kohale kriisidesse ja kriisid omakorda viivad sind siis ka füüsiliste vaevusteni, ehk siis haigusteni välja. Ja noh, lähme täitsa algusesse ja ma olen tegelikult selle temaatikaga, kuid erineva külje palju juba saateid teinud, aga proovime siis taolise külje alt seda rääkida, et mis on siis see meie peas toimuv kuritegevus, mida me siis oma kohtu mõistmise alusel veel karistame ja millised kuritegevusi me oma peas nii enda maailma kui teiste maailma suhtes korda saadame ja kuidas me karistame nii ennast kui karistame ka teisi ilma seadusandluseta ja ilma paragrahvideta toimub kõik ära vaimses maailmas siis. Ma olen väga palju rääkinud saadetes seda, et kõik saab alguse sinu enese sees olevatest neuroosidest, mis viivad sind psühhoosideni ja psühhoosid omakorda siis viivad haigusteni, krooniliste haigusteni. Aga enne kõike seda ju on neuroos. Ma olen rääkinud lahti teile, mis on neuroos. Te võite panna internetti vaadata, mis on neurootilised hood, kõik see ärevus, viha, häbi. Ta on seotud negatiivsete emotsioonide ülevõimendustega siis, jah? Et põhimõtteliselt tunda kõiki tundeid, on väga elujaatav ja eluterve. Kui sa oled astunud kellegile varba peale, see on nagu isenesest mõistetav, et sa tunned korraks, ma olen süüdi ja ma vabandan. Aga kui sa tunned ennast süüdi ülejäänud terve elu, kuidas sa astusid kellegile varba peale ja kuidas sa nüüd oled selline või selline või selline või selline, kuidas sa ei kõlba ja ei sobitu ja lalala, vaat see on juba ülevõimendus. Kui sa oled astunud varba peale, oled andeks palunud, oled naeratanud ja elu läheb edasi. Vaata, nüüd ongi see sama koht. Elu läheb edasi. Aga kui sa ei saa sellest kohast üle ja sinu elu just kui jääb seisma või läheb kordusesse, nii öelda, et ma olen nüüd seal süüdi ja siis olen ma seal süüdi ja siis ma olen vihmasajab väljas, olen kindlasti süüdi, sest ma unustasin pesu välja, olen süüdi ja nii edasi ja nii edasi. Vaata, see on juba süü emotsiooni neuroos ja kui see kestab ja kestab sinu sees, milleks ongi siis, see on kuritegevus. See ongi oma enese sinu peas enda suunal toimuv väga vägivaldne psühhootiline. Ma proovin leida õiged sõnud. Te teate, mul ei ole saadet ette valmistatud. Ma räägin saadet esimest ja viimast korda, kui ma saate ära lõpetan, on mul tühi plats ja ma saan järgmise teema. Sellepärast ma nagu natukene nagu valin sõnu ja otsin seda, et minna süviti noh, sellesse teemasse sisse. Et mul ei ole pähe õpitud vormi.
või ees olevat teksti, mis ma võiksin teile ette lugeda. Seega, lähme korraks selle sama süü näite juurde. Kõik need, nii öelda, midagi juhtub, te tunnete midagi, te kogete selle läbi, te vabandate või teil vabandatakse või isegi kui ei vabandata, ikkagi elu läheb edasi. Aga nüüd ongi see, et kui midagi juhtub ja see kõik, miks need neuroosid jäävad teie sisse, miks te ei saa nendest üle, miks te ei saa nendest välja, miks te ketrab peas, need sõnad jäävad teile kummitama, keegi ütleb väga halvasti. Ja aastateks jääb see sama lause, jääb teile peha nagu siukane päris katkine gramofon, laseb ja unes näete ja mida iganes. See kõik toimus ära kunagi juba teie endi lapsepõlves. Ja tollest ajast saadik just kui teie see väike mina tahab ka ju suureks kasvada, on ju täiskasvanuks saada. Aga kui see teie väike mina on siia maani süüdi selle vanaema lõhutud vaasi pärast, mille pärast ta ei sai sõimata, sai vitsa, sai rihma, istus nurgas ja karistuseks oli veel, ma ei tea, koduarestis nädal aega. Oli toimunud just kui kuritöö ja siis toimub oma voliline, nii-öelda kas vanaema karistab või kes see karistab parasjagu, see on oma voliline. Sellepärast, et kui teine inimene otsustab, mina otsustan, mis on sinu karistuseks, siis kes olen mina? Mina teen just kui ennast sinust ülevamaks ja mina saan otsustada selle üle just kui ka, kui suur oli sinu karistus või kui soe on minu süda ja selle järgi sa võib olla pääsed nagu natukene leebemalt. Aga nüüd ongi see lugu, et kui minu sees on ka hästi palju lahenduseta neuroose, siis sina saad karistuseks minu neurootilise viha purske, sest et sa lõhkusid ära minu vaasi. Seega, see ei ole seotud enam selle vaasiga, vaid tegemist on ahel reaktsioonidega, mida siis just kui pärandatakse põlvest põlve oma järel tulevatele põlvedele. Minu jaoks on see kõige suuremad kuritööd ja kõige suuremad karistused. On see, kui inimene ei ole tegelenud oma enese sees olevate neuroosidega, häbidega, hirmudega, vihadega, pettumustega, ängiga, kiusuga. See elab ja pulbitseb tema sees just kui oma elu ja otsib väljundit. Ja sina, kes sa jalutad mööda ja sul on liiga lühike seelik. Ai, kuidas mina saan sind just kui tagant sulle sarjata sind. Aga tegelikult on see minu enda sees olev seksuaalalanduse emotsioon, mida sina oma lühikese seelikuga minus välja kutsud. See on vastutustundetuse kõrgeim tipp. Kui ma põhimõtteliselt keedan ennast oma enese neuroosides,
mis on läinud üle psühhoosidesse ja oma kohtulikult olen ennast kuulutanud kõrgeimaks kohtuastme nii-öelda väljundiks. Ja ma tohin sulle öelda, et sa oled väga häbitu selle pluusi, selle seeliku, selle naeratusega, selle huulepulgaga, nende kingadega, mis sulle üldse ei sobi. See on väga litsakas muusias, et sa teaksid. Ehk siis, mitte need kingad ja see seelik ja see huulepulk ja see läbipaistev pluusi ei ole litsakus, vaid see sama litsakuse emotsioon elab minu sees ja sina seal mööda kõndi ja kutsusid minu selle esile. Nagu ma ütlesingi juba ennist ära teile, et ma päriselt olen veendunud nagu rohkem selle poole peale, et maailma kõige suuremad kuriteod toimuvad ilma seadusandluse ja ilma paragrahvideta ja psühhosomaatiliselt neuroside, psühhooside rünnakutes ja karistustes, mis ilnevad siis suurenisti hinnangute pursetena ja selle hinnangu õigluse kõrgeimaks nii-öelda kohtuastme otsuse välja kuulutamisena nagu just kui. See on nii ja mul on selles üleni õigus. Sul on õigus ainult selles, et sa oled oma häbisse, alandusse, pettumusse ära uppunud. See on ainukene õigus, mis sul on. Ja kõik ülejäänd maailm nii-öelda vajutab sinu nende konnasilmade peale, mädapaisete peale, sinu neurootiliste impulssidele, mille peale siis sina lajatad hinnangute, arvustuste, tagarääkimise ja üldiselt ikkagi allapoole rääkimise, ehk siis põlastusse langusega. Väga harva toimub tagarääkimine ülistuse vormis. Ülistuse, mis te arvate, kas ülistuse kuritegu on ka olemas? Ma rääksin praegu just nimelt selles nagu põlastuse kuriteo vormis rohkem. Aga mis te arvate, kas üliülistuse kuritegu ka on olemas? Noh, me kõik soovime saada tunnustatud ja heaks kiitu. Aga kui hea läheb üle piiri hea, see on see hea, et ainult sina sobid, aga teised ei sobi. Või see vastaspool on, et sa oled maailma kõige suurem põrsas, kõige, sinu suuremat põrsast ei ole, kui sina oled. ülistuse kuritegu ka on olemas ja sellega kaasneb, asi koondub lõpuks kokku pettumusse. Sest et keegi ei suuda sinu üli kõrgel hoida. Ja ühel hetkel sa lähed pettumusse. Ja mis, issand jumal, ma aastaid kummardasin teda ja pidasin teda nagu selleks, aga nüüd tuli välja see, et nüüd ta on selline. Ehk siis alguses oma neuroosidega ülistata maiseks jumalaks ja pärast oma neuroosidega põlastata nagu kõldmatuks. Mõlemal juhul on tegu sinu enese sees asuvate neuroosidega. Ja vaata, kuritöös ma nagu praegu
sain aru, aga mis moodi see karistus, noh, nii öelda, sinna tuleb, on see, et karistus on rohkem taoline, mis annan hinnangu ja siis ma annan veel hoiatuse, mis sinuga kaasa toob. Ehk siis ma annan hinnangu, ehk siis ma löön sinu sisse naela ja ma kinnitan selle haamriga. Mis see endaga kaasa toob? See on siis see, et minul on hirm. Mina löön selle hirmu naela sinu sisse ja ma hirmu haamriga taonda sulle kinnituseks. Ma kinnitan. Ehk siis see karistus, kui sul on hirm, kuule, see ei tule sul välja. Kuidas sa aru ei saa? Et sa oled juba 10 korda proovinud. Kuidas sa aru ei saa? See ei tule sul välja ja see viib sind pankrotti. Vaat see on juba tuleviku suhtes hoiatus. See viib sind pankrotti. See ei tule sul välja, on sinu enda sees olev neurootiline väljend, et sinul ei tund kunagi midagi välja. Selle, noh, naerdi sinu üle. No sa proovisid seal kõrgushüpet või mina, no, lapsepõlve lugud. Kõik on seotud selle lapsepõlve lugudega. Ja sind naerdi välja. Ja sa võisid veel ükskord proovida ja veel rohkem naerdis sind välja. Ja lõpuks kinnitati, kuule ära mine sinna seda kõrgust hüppama, sa tead, sa jooksed alt latti, no miks sa hüppad seda kõrgust, no sa taro. Eks siis kinnitati, et sa ei saa mitte kunagi selle kõrgusse hüppega hakkama näiteks. Ja see jäi sinu sisse. See kõrgus hüppe ei õnnestunud. Sa proovisid 3-4-5 korda ja sa said klassi naeru aluseks ja kui ülejäänud elu, sa isegi mitte kunagi ei proovi millestki enam üle hüpata, vaid sa hakkad alati ringiga minema. See ongi see sama koht, et lapsepõlve trauma, sinna kinni jäänud see, mind naerdi välja. Ma ei saanud hakkama. See elab sinu sees edasi. Ja kõik inimesed, kes sinu kõrval väga sarnaselt proovivad midagi. Ja sa ei ole seda, ma ei saanud hakkama ära lahendanud enda sees. Siis sa hakkadki seda oma enese lähikondlaste maailmas edasi tegema. Sa ei saa sellega hakkama ja see viib sind ainult pankrotti. Kuidas sina saad öelda kellegi kohta, kellegi jaoks, et ta saab hakkama või ta ei saa hakkama? Mõned inimesed proovivad mõnda eluolulist eksamit teha 5-6 elu järjest. Sinul ei ole seda õigust tulla ühes elus tema juurde ja selle lausega tema üritusele kriips peale teha. Ehk siis sa võtad just kui inimeselt ära õiguse selles elus see eksam lahendada. Selle pärast, et kunagi sinule löödi see, oi, kast tuli telki sisse. No nagu te näete, ma olen, mul on uus kunstistuudio telk. Panin kõik katted kinni, aga kass leidis augu ja tuli sisse. Nii, tere Kriti. No tule siis. No see tuleb kohe. No näed, tuli. Kohe tuleb Peetrisse üks saba. Näete, siin ta on. Nii. Seega kõik need lood, mida te kellegi teise kohta räägite, kas ülistavalt või hinnangutega, arvustustega ja veel tuleviku suhtes. See viib sind selleni, kui sa seda edasi teed, siis juhtub see. Kui sa niimoodi, siis kunagi ei hakka niimoodi.
Selle peale mul tuleb üks lugu meelde, et üks härra kunagi ühes kah mingisuguses blogi videos rääkis, et ta oli kunagi vanaemaga prügikassidest mööda jalutanud. Ja seal oli olnud siis keegi see nii öelda asotsiaalne ja noh, urgitsenud sealt prügikastist midagi ja selline ja väga kole ja väga haisev ja niimoodi. Ja vanaema oli öelnud, et vaata poiss, kui sina minuga nüüd tähti õppima ei hakka, siis juhtub sinuga see sama, mis selle onuga seal prügikasti juures. Et sinust ei saa kunagi siis inimest, kui sa minuga tähti nagu õppima ei hakka. Mida tegi see vanaema? Mida tegi see vanaema, kes ütleb sellele ala kooliealisele lapsele sellise lause ja tal on näide, tal on just kui tõendus, elutruu tõenduspõhine näide, et ongi olemas need inimesed, kes ei ole õppinud lugema just kui ja nad lõpetavad prügikasti kõrval. See kuritegu, mis see vanaema saatis korda, selle poisi kõrval jäi eluks ajaks poisi sisse, poiss on nüüd üle 30 ja ta väga tõsiselt näeb vaeva, et ta ei muutuks väärtusetuseks vanameheks selle prügikasti kõrval. Ja ta on korduvalt ja korduvalt nii öelda läbipõlemise äärel rüganud siin maailmas kõik võimalike projektidega tööd teha, aga taga selja, noh nii öelda, alateadlikus maailmas kummitab teda see sama vanaema lause. Miks vanaema ütles sellise lause? Noh, tundub ju täiesti nagu tõene lause, et noh, tõesti, kui sa numbreid ei tunne ja lugema ei õpi ja seda või teist ja siis sa ei saa endale tööd ja kui sa ei saa tööd, siis sa ei saa palka, kui sa ei saa palka, sa ei saa endale süüa osta ja kui sa ei saa endale süüa osta, siis sa lähed otsid sealt, kus on see kellegi teise ära visatud toit just kui. Tundub nagu loogiline, on ju nii, jah? Kuid... See oli vanaema enese neurootiline hirm vaesuse ees, mida ta pärandas siis oma lapselapsele. Vanaema ei tea selle mehe eluloost seal prügikasti kõrval mitte midagi. Ta lähtus ainult oma sees olevatest vaesuse hirmu neuroosidest, mida ta jutustas siis oma lapselapsele. Ja ta pidas seda kõrgeimaks tõeks, poiss võttis seda üle, poiss elab seda oma kõrgemas tões. Ja ühel hetkel ikkagi poiss jõuab selleni, et miks ta pidevalt töötab nii palju, et ta läbi põleb. Ta töötab nii palju, et ta läbi põleb. Ja jõudis selleni vanaema öeldud lauseni, mis teda kummitas siia maani. See ongi see, et väga-väga tõsiselt tuleks läbi vaadata kõik need mõtted, mida me väljendame oma enese lastele. Kui sa sõidad oma lapsest üle oma enese hirmuga, mida nimetataksegi, noh, et mustrid, mis on mustrid, mis on perekonna mustrid, mis on vereliini mustrid, need ongi need samad. Et sa saad päranduseks oma enese vereliini käitumismustrid. Just kui, sul ongi vanaisa iseloom. Ei, sul ei ole vanaisa iseloom. Sul on vanaisa neurootiline nii-öelda mõtteparandus, mis formuleerub lõpuks iseloomu jooneks. Võta vanaisa neurootiline, noh vanaisa, sa iga vanaisad ja nii edasi. Aga lugu ongi kasvamises ja arengus. Vereliinid ka kasvavad ja arenevad ja kulgevad. Kasva välja.
kristlikus maailmas meeleparanduseks nimetatakse seda. Paranda oma meelt. Meeleparandus. See ongi see, et vaata üle kõik oma neuroosid, milleks on siis need negatiivsed ise negatiivsed emotsioonid. Sa võid neid nii peenelt. Sa said ju nad päranduseks. Nad on sinu sees, sa oled nende sisse sündinud. Kui täiskasvanuks saades, on ju elus ikkagi see sama moment. No ma saan aru inimestest, kes kunagi ei loe psühholoogia õpikuid. Mina ka ei ole lugenud. Kuid ma olen oma elus läbi kogenud hästi palju oma esivanemate neuroose. Ise neid teinud oma lastele. Ja siia maani on ju mõningased nii öelda sellised häbid või hirmud või selline arusaamatused minu sees ka käimas ja toimumas. Kuid ma väga jälgin seda kohta, et ma ei kipuks neid välja elama oma lähikondlaste maailmasse. Vaid ma saaksin nagu jaole siis, kui ta on välja tulnud, hakkab ta otsid väljundit ja ma saan ta siis kinni endast. Et kui see tunne, vaata, kui sul on negatiivseid, kui sa oled hästi rahulik kodus ja lõõgastunud, aja, kas sa lööd küüned mulle kintsu sisse, kuule. See ei ole hea mõte. Sa teed mu kintsud punaseks niimoodi. Vaat. Vaata, kui ümberringi on kõik on rahulik, kedagi pole kodus, oled oma maailmas, saad teha oma seda kunstitööd või siin, mis ma teen, on ju just kui ma ei teagi, et minu sees on mingisuguse alanduse nii öelda emotsioon oma elu elamas, aga nii pea, kui ma ikkagi suhestun inimestega, kontakteerun, suhtlen, lähen välja, lähen poodi, lähen, ma ei tea, ja maailm hakkab ju mulle ikkagi vastu peegeldama midagi. Ja ma tunnen seda negatiivne emotsiooni tunne tuleb üles niimoodi. Ja see tähendabki seda, et ma sellel momentil püüan ta kinni. Ma vaatlen teda. Ja ma ei lähe hinnangusse. Kui ma lähen hinnangusse enda suhtes, Mailis, sa oledki nii mõtetu, miks sa üldse seda... Ehk siis ma lähen kohe nii öelda, et mul on negatiivne emotsioon ja ma teen kohe karistuse sinna otsa selle eest. Ei, ma nendin seda, et ka mina olen arengus, ka mina olen teekonnal, ka mina olen kulgemises, ka mina olen meeleparanduslikus muutumises. Ja ma luban endal. Ma olen lubamises. Ma luban endal ka eksida. Ja nii ongi. Kuid tahaks veel korraks sellest karistuse osast rääkida. On see, et üks karistus on siis nagu see kinnituslik karistus, kui sa niimoodi ei tee, siis juhtub niimoodi. Et see on nagu hoiatus ja siis kinnitan selle hoiatuse sinu sisse löömisega veel niimoodi. Ja pärast, kui ma ikka teen ja juhtubki see, mida sina mind hoiatasid, siis ütles, et sa ei kuula mind, ma ütlesin, mul on õigus. Sul on ainult nii palju õigus, et sinu kinnitatud nael tegi ära oma enese töö minu enese maailmas. Kui sinu naela ei oleks olnud, oleks suure tõenäosusega tulnud ka teine tulemus. Ehk siis see asi on manamine, ehk needmine veel teiste sõnadega. Kui sa kellegile raiud niimoodi peab tegema ja kui sa nii ei tee, siis sa saad tulemuseks selle või selle ja kõige karmimal juhul veel saad selle, siis selle asja nimi on manamine ja needmine.
kasvava võrse üle, kes peab saama tegelikult oma elu enese kogemuse kätte, oma enese ihunahal. Aga sina lähed oma enese ihunahaga, oma enese neuroosidega ja sõidad temast üle. Ja mis sa saad tulemuseks? Sinu enese neuroside tulemuslikkuse saad tulemuseks. Ja siis sa veel kuulutad ennast ainu tõe teadjaks. Sest et tulemus on ju niimoodi. Kui sina sõidad kellegist üle oma enese teerulliga, siis sa saadki tulemuseks oma enese teerulliga üle sõidetud lapiku tulemuse. Sõida inimesest üle oma enese armastusega. Ja sa saad armastuse teerulli tulemuse. Ma tunnetan, ma tahaksin selle teema juures korraks üles tuua ka selle teema, et mul on postkastis üks kiri, millele ma ei ole vastanud, ma võtsin seda justkui mõtlemiseks, kuid kirja sisu oli taoline. Ma loodan, et ma tohin selle siin nii-öelda peas justkui ette lugeda ja inimene, kes selle kirja kirjutas, tunneb ära, et ma vastan talle selles lõigus praegu. Kiri oli vastav, et kuidas inimene saab aru, et tema sees elab justkui keegi. Noh, keegi võõras justkui. Noh, tuleb ja kolib sulle sinu maailma sisse justkui. Selline kiri. Kuidas inimene saab aru, et keegi elab sinu sees? Proovige kuulata seda sama lauset. Kuidas inimene saab aru, et keegi elab tema sees? Kui mina joon siin tassi sees seda teed, siis ma ju saan aru, et see tee nüüd elab minu sees justkui. Ja? Ja ma seedin ta ära ja ma saan ta väljutada. On nii. Kõik see, mida sina tarbid, elab sinu sees oma enese elu. Kas sa tarbid jood midagi, sööd midagi, vaatad telekat, seriaale, uudised, mailist, see sama mailise sõnad, justkui mõningal määral elavad oma elu sinu peas edasi. Nii, jah. Ja kuidas sa saaksid aru sellest, kui mailis üleni sinu pähe tuleks elama? Sa saaksid sellest aru siis, kui sa ise oma maailmas ei ela, vaid oled kellegi oma enese maailma, noh, nii-öelda, sa oled ta sisse tarbinud. Selleks, et see tee saaks minu sees oma elu elada, ma pean ta tarbima. Ja ma pean sellele teele justkui loa andma. Kui ma ütlen, ei, ma ei soovi, siis ma ei saa ju teda tarbida. On, no. Seega, kuidas see on veel seotud kuritöö ja karistusega? See on nii palju seotud selle kuritöö või karistusega, on see, et kui inimene ei ela oma enese elu, ta on ennast, noh, maha kandnud või mind ei ole olemas, ma ei ole kohal, ma ei ole valmis, ma ei ole seda väärt. Siis tuleb keegi, kes on kohal, kes on olemas, kes on valmis ja kes on seda kõike väärt. Sa hakkad seda nagu tarbima. Ja loomulikult sa segunet selle inimese või selle informatsiooni maailmaga. Niimoodi tuleb ka Jumal sinu enese sisse. Aga milline Jumal? Maa peal on väga palju välja mõeldud Jumalaid. Maa peal on ka väga palju nii öelda
muinasjutulisi meistreid ja muinasjutulisi noh, selliseid teejuhte ja teekaaslaseid ja hingesugulasi ja kuidas ma ikkagi seoksin ta kuritöö ja karistusega on nii palju, et jaa, ma võiksin teed nii palju juua, et ma muutun nagu üleni teeks. Ma võiksin nii palju salatit süüa, et ma muutun ise salatiks just kui või. Kuid siin kohal ongi see sama ütlus, et kuidas jääda ise endaks ja kes oled tegelikult sina. Kui sa võtaksid endast, noh, sa ei tarbiks enam informatsiooni, telekat, raadiot, läheksid selle loodusega, näiteks loodusesse, korraks eralduksid, siis sa samastud ja sa tarbid ju loodust. Siis sa just kui loodus seguneb sinuga ja sa ei saa aru, kus sina lõpped ja loodus algab ja kus algab loodus ja sina lõpped. Ja inimene, kes küsib küsimuse, et kuidas saada aru, et keegi on minu sees? ongi taoline, et kui sul on see mõte juba, et keegi on minu sees, siis selle mõttelisel osal ongi juba keegi sees, jah? Sest et muidu vastasel juhul sa ei saaks seda küsimust nagu esitadagi. See sama, et aga kuidas ta sai sinna sisse ja kas ta peaks seal olema või ei peaks seal olema, see on kogemus. See on jällegi kogemus. Sest me sünnime siia ilma mõtete, tunnete ja tegevusteta ja me hakkame saama ju kõik aeg kellegi mõtteid, kellegi emotsioonid, kellegi tegevused, ütleb, et niimoodi süüakse, lusikaga ja putru ja mina võtan selle üle, see on lusikas, see on puder ja see pannakse siia ja neilatakse alla. Ja ühel hetkel me võiksime saada ise endaks, ehk siis me võiksime kõikidest maailma mõtetest, millega me oleme kokku puutunud, võiksime aru saada, et me hakkame vastutama ise enda mõtete eest. Kõikide maailmade emotsioonidest, mida me oleme kogenud, mis on meist läbi käinud, mis on maailmas olemas, me võtaksime vastutuse, milliseid emotsioone ma suudan, mida ma soovin tunda. Kui ma seda ei taha tunda, siis mida ma soovin tunda? Ja ma võtan vastutuse kogu oma tegevuskava eest. Et kui ma seda ei taha teha, siis mida ma tahan teha? Kui ma seda ei taha mõelda enam neid väga kurjasid ja pahaseid mõtteid enda suhtes ja teiste suhtes, siis mida ma tahan mõelda? Kui ma ei suuda kontrollida, hoomata ja vastutus võtta oma enese mõtte mustrite eest, siis sa endiselt oled päriselt kellegi teiste mõtete mustrite ohver. Ja sa oled alistunud ohver, alla andnud ohver. Ja sul on nagu isegi noh, see, et noh, aga mul ei olegi ju energiat ja jõudu ja pealegi ma olen nii loll ka, et ma ei saa sellest aru ka, mis see Mailis mulle praegu rääkis. Oli veel mingi mõte, mis ma tahtsin rääkida sellel teemal just nimelt kuritöö ja karistus, on see, et enne kui me hakkame seda kuritöö ja karistus just nimelt nagu teiste peal välja elama, mida me teeme, mida emad isad teevad oma laste peal ja oma esivanemad teevad nii-öelda oma eesolevate põlvede peal, enne kõike seda, kui nad veel täiskasvanuks saavad, kui nad saavad. Rätik hakkab peast ära, vajuma. Nii.
on see koht, et enne seda sa teed need kuritööd ja karistused enda sees ja enda vastu väga, väga tugevalt. Ja noh, ma proovin teile tuua näide, kuidas oleks enda suhtes kuritegu ja enda suhtes karistus. Ma proovin hästi maise näite tuua. No ma näiteks see, et teil on hirm, avarii näiteks hirm tüüpiline. Ja noh, kunagi seal lapsena keegi tegi avarii või sa nägid pealt avariid või ise olid autos, kus oli avarii ja keegi sai surma ja taoline. Ja nüüd on sul auto ja liikumise, liikluse ja avariide, noh, et noh, kui keegi läheb kuskile teekonnale, siis helista mulle kindlasti, kui sa kohale jõuad, sest et noh, muidu mul on peas juba, kuidas sa oled avarii teinud. See on neuroos. Aga noh, see ongi see avarii hirmu neuroos on asja nimeks, ja? Kuid just see sama sinu sees kestev avarii muudku kestab. Avarii ise juhtus ära väga ammu, 40 aastat tagasi. Ja see kestis ise avarii toimus üks sekund ja avarii oli toimunud. Enne avariid ei olnud mitte midagi, siis toimus üks sekund avarii ja peale seda ka enam ei ole avariid. Aga sinu maailmas sa jäid kinni aja, noh, nii-öelda, ta ei ole ajamaatriks, see ongi see sama emotsiooni. Sa ehmusid seal surma hirmus nagu, noh, ühesõnaga, sa jäid kinni sinna sama momenti. Ja nüüd kõik, mis on seotud auto, liikluse ja sinna sõitmisega või juhilubade tegemisega või sõidu õppimisega, sa üritad sõidu eksameid teha, sa enda arust muudku õpid ja tuubid ja kõik korras ja kui sa sinna lähed, sinna eksamile sa kukud ikka korduvalt läbi. Ja ma ei kõlbagi ja ma ei saagi ja ma tegelikult väga kardan autoga sõita ja ma kardan seda. Ja siis sa lähed, ma ei tea, lähed näiteks metsa matkama ja isegi metsas sa kardad autosid, liiklust. See ongi see, et selle avarii hirmus toimunud hirm on üle võimendunud kogu sinu eluvaldkondade peale. Sa kardad nüüd ka metsa, sa kardad nüüd ka, ma ei tea, põldu ja põtra kardad ja noh, põder on rohusööja, kui ta on jah, oma vasikaga, jah, ta võib kaitsesse asuda, aga põhimõtteliselt see sama hirm läheb, muundub edasi, ta kasvab sinu sees väga teisteks hirmudeks. Alguse võis saada sellest samast surmahirmu momentist seal avariis või seda pealt nähes. Aga see hirm on emotsioon. Ja nüüd ta otsib lihtsalt väljundit. Ta otsib ennast metsas väljundit tööjuures ja voodis ja magades. Ja ta annab endast märku, et ta on pidevalt nii öelda muundamata. Ja see ongi sinu sisemine kuritöö, mis on lõpuks hakkab sind väsitama väga raskeks, koormavaks. Sa elad alalises hirmus ja sa veel tegelikult ei tea, mida konkreetselt sa kardad, kuna sa kardad peaaegu kõike. Hiiri kardad ja ämbliku kardad ja ussi kardad ja hiirt kardad, halloo. Aga sa kardad. Miks sa kardad? Sellepärast, et see sama kartmise emotsioon, sa said selle kunagi nii öelda, kunagi sai see kõik alguse, aga nüüd on ta üle võimendatud kujul.
ta läheb üle elu oluliselt kogu, kogu sinu noh, elu peale nagu laiali. Ta vohab nagu sikene, noh, hirmu taga on, jah, ma peaksin siin saates praegu ütlema. Hirmu taga on eraldi vaimne olend, kes on väga huvitatud, et sa väga hirmust edasi väriseksid. Ja on küll suure tõenäosusega on olemas hirmu egregorid ja muudku karda edasi ja teemale väga maitseb see, kui sina muudku kardad edasi. Aga kas ma nüüd hirmutasin sind sellega, et on olemas mingi hirmu koll, kes on väga huvitatud sinu värisemisest või? Ehk siis mailis nagu hirmust rääkides... Kas mina tegin nüüd sinu kallal vaimse kuriteo, kui ma näitasin ette sinu hirmu kuritöö nii-öelda areaali, mis sa enda vaimumaailmas, kuule kas, mis sa enda vaimumaailmas korda oled saatnud? Ehk siis Mailis on just kui praegu sõnumitooja ja suure tõenäosusega sa lööd mind praegu maha sõnumitooja, noh nii-öelda, et Või noh, vähemalt sa ei loe sõnumit. Sul on lihtsalt ebamugav tunne sees. Nii, aga see selleks. Ehk siis, need on sinu enda kuritööd. Ja nüüd, kuidas sa seda kuritööd nii-öelda enda sees veel, just kui otsid, sul on kaks varianti seal selle kuritööle, mida sa enda kallal üle võimendusena korda saadad, on see, et kas sa asud ennast karistama. Või sa asud seda leevendama, nagu pehmendama, noh, plaastrit peale panema. Pehmendusi me teame. Me võime süüa rahustuseks, me võime suitsetada rahustuseks, me võime pitsi võtta rahustuseks, see klaas konjakit, väga tervislik on ju nii. Mida me asume tegema? Aga me võime ennast hakata ka karistama üle treenimisega näiteks. Sest meie sees elab hirm, et paksuks minemise ees. Sest mu ema oli paks ja mu vanaema oli paks ja suure tõenäosusega mu vanaema oli paks, kui ma nüüd hästi meenutan. Ja, ja siis mu seeõde on paks ja too ja tegelikult... Ja siis sa asud, sul on hirm. See hirm on läinud selleks, et sa võid paksuks minna. Aga selle hirmu alge... on suure tõenäosusega hoopis kuskil mujal. Ja nüüd see trenn ei ole, ma olen nii rõõmus, ma tahan trenni teha, vaid see trenn on ainult sellepärast, et jumala eest ma paksuks ei läheks. See on nagu karistuseks, siis sa nagu vinnad läbi ennast nendest trennidest. Sellepärast, et kui sa trenni lähed, siis sa näed terve hordide viisi inimesi, kes ennast Tenniga trenni ei naudi, aga nad veavad ennast läbi, sest et see on õigustatud karistus paksudele. Nad on kõik seal ülitreenitud, ülivormis, aga enda peas nad on koledad. Nendal on 1 sentimeeter midagi seal valesti. Seda teist või kolmandat. Ma tõin praegu ainult näide. See on näide. Aga te saate aru siis sellest, mis on siis neuroosi karistus ja neuroosi leevendus. Kui te ei pea ei karistustega leevendustega tegelema, kui te neuroosi ise endale ninal ette võtate ja selle energiaks muundate, sest tegu on tegelikult ainult energiaga, mis istub teatud punktis kinni. Ehk elu sõlmedeks nimetatakse, umb sõlmedeks. Energia ei pääse sealt liikuma. Ta tahab tulla sinu maailma praegu nüüd ja kohe sinu hetke toetama, aga ta istub lapsepõlve traumas kinni. Pum. Ja miks sa jääd siin väsinumaks, väetimaks, kriisidesse? Suhetekriisid, rahakriisid, seksikriisid, no nii-öelda elunaudingulised kriisid. Sest et sinu elu alg, elu energia voog ei jõua sinu nii sellesse hetke, kus sa praeguseks kasvanud oled.
tehes lahti oma lapsepõlve umbsõlmed, päästes lahti sealtsed energiat nendest lapsepõlve traumade kriiside punktidest välja. See on just kui tõusu tagant pääseb see energia välja ja sa saad sellise oppaiee! No sa saad ja tiivad ja sa saad tiivad. Sa hakkad mõistma. Sa hakkad mõistma ka oma kuritegeliku tööde mastaapsuseid. Sa hakkad mõistma ka oma sisemiste karistuste mastaapsuseid. Või sisemiste, nii-öelda, kuidas sa oled ennast pidevalt ära leevendanud või ära ostnud või ära peitnud, noh, nii-öelda eitanud. Ka toiduga või suitsetamisega või alkoholiga või rohtudega või narkootikumidega saab nii-öelda leevendada kõike neid hingehaavade valusid, mis ennast siis pidevalt ja pidevalt nende neuroside, psühhooside ja juba krooniliste haigustena sulle maailma nägu sõnumeid on saatnud, aga kuna sa kunagi sõnumit ei loe, vaid sa sõnumi peale võtad tabletti, sõnumi peale on seda, elu ongi selline. Ei, elu ei ole selline. Elu on sinu neuroosi tulemus on selline. Aga see on kogemus, see ei ole elu. Elul teha elul vahet, teha kogemusel vahet. Nii, tuleb siin küsimus, aga kuidas lapsepõlve umbsõlmi lahti arutada, et see elu naudingute energia saabuks? Te tegelikult väga hästi, kui te niimoodi oma ette sisse poole natukene pöörduksite. No välismaailm tegelikult peegeldab nii kui nii teie sedaga. Aga te teate tegelikult, mida te vihkate. Viha siis. Te teate tegelikult, mida te kardate. Ehk siis hirmu. Kui nüüd selle sama sisemise väikese minaga, kes on endiselt sinu sees seal hirmul, kardab. Kui sa nüüd temaga läbi, noh, nagu ära räägid selle kõik. No minu käest on küsitud, no kuidas ma enda sisemise väikse minaga nagu räägin. See on täpselt sama moodi, kuidas sa räägid oma enese lapsega. Su laps on ka ju väike sina. Kui sul õnnestuks oma enese väikese minaga, panna ta siia tiivanisse kõrvale istuma. No mida sa siis temaga räägiksid? Kõik elu jutud räägiksid ära, on ju nii. Saaks see vaid nii olla. Aga nii ongi. Sinu sees nüüd ja praegu on olemas sinu enese väike mina. Puberteetiline sina, elukogenud sina ja ka see vana sina. Ja ka sinu järgmise elu sina on tegelikult juba otsapidi siin. No, ja ka eelmiste elude sina kogemus on tegelikult kogu aeg siin. Muuses ka sinu enese ema on kogu aeg sinuga. Ja ka sinu enese isa on kogu aeg sinuga ja siin. Ja sa saaksid kõik vestlused, isegi siis kui ta on ammu lahkunud ja sa ei tea isegi tema nime, on ta kogu aeg sinuga ja siin. Aga see, et miks sa ei usu? Uskmatus. Uskmat, ma ei usu. Kuidas ma saan? Ma ei oska. Teate, selline muster, ma ei oska selline mantra. Ma ei tea, ma ei oska, keegi pole õpetanud. Sinu sees on olemas sinu enese õpetaja. Pöördu oma enese sisemise. Kui te teaksite, mis asendis ta siin praegu magab. Ühesõnaga, sinu sees on sinu enese õpetaja, sinu enese meister, sinu enese kõrgem mina. Ja pöördu oma enese sisemise meistri poole. Pöördu oma enese sisemise väikese mina poole, selle väikese, no mina pöörduksin siis väikese mailise poole.
ja räägiksingi täpselt nii nagu maailma kõige armsama väikese Mailisega räägiksin. Ja tegelikult ma tean ja tunnetan ära täpselt need sõnad, mida tema soovib kuulda. Üldiselt need väikesed minad meie enda sees soovivad kuulda, et tegelikult kõik on korras. See avarii on nüüd möödas. Me jäime kõik terveks. Kõik on terved. Sul oli hirm. See hirm on nüüd see, sa ei pea seda hirmu enam tundma, sest see avarii oli üks sekund. Nüüd on kõik möödas. Kui endiselt on hirm, siis on tegemist ilmselt surma hirmu kartusega. Nii, küsidki oma väikese mina käes, kas sa nüüd kardad surma, et sa nagu tollest ajast saadik, kui see avari juhtus või sa nägid surma pealt või niimoodi, et sa seletadki selle surma temaatika sellele väikesele inimesele lahti, oma enese sõnaga, tega oma enese teadlikusega. Minu Mailise teadvuse teadlikus, noh, elukogemuslik tarkus ei sobi sinu väikese mina, nii-öelda, noh, ma saan tuua saadetes ainult näiteid. Ma saan tuua ainult näiteid. Ja ma endiselt räägin läbi enda elukogemuse. Aga sinu väikesel minal on täpselt oma spetsiifiline see, mida tema tunneb ja ta tahab kuulda sinu sõnade ja sinu häälega seda. Kuidas sina seletad surma temaatika lahti? Kui ta endiselt jääb mõistmatuks, siis uuri ise surma temaatikat juurde ja seleta uuesti. Kui endiselt jääb mõistmatuks, siis veel kord võtad kas või selle Tiibeti surma raamatu ette ja loed temaga koos seda raamatut. Ja nii lihtne see ongi. Seni kaua, kui kõik need sõlmed jõuavad rahusse. Nad ei paina enam. Nad muutuvad lihtsalt üks, oli üks lugu kunagi, juhtus niimoodi. Ja sul ei löö enam sealt emotsiooni ülesse. Sa saad sellest rääkida ja sa ei hakka selle peale nutma, sulle ei hakka lõug värisema, sulle ei tegi klompi kurku. Kui ta muutub lihtsalt looks, oli üks kord muinasüt ja muinasüt sai läbi. Kui ta muutub lihtsalt üheks looks, siis on ta muutunud elukogemuseks. Kui ta endiselt on emotsionaalne õnnetus sinu sees, siis ta ei ole ka elukogemuseks veel vastu võetud. Ja kui sa elukogemuse ei ole vastu võetud, see tähendabki seda, et kus sa oma elukogemuse saad, siis kui sa oma elukogemusi vastu ei võta. Kuidas sa kõhu täis sööd, kui sulle leib on laua peal, aga sa seda suhu ei pane? Energiate muundamisest. Kuidas negatiivne energia võtta, muundada energiapalliks ja suunatada järgmisesse mõttesse sisse, teha temast midagi ilusat, sellest on eraldi saade, energiate muundamise saade, kus ma ka näitasin puht füüsiliselt, kui teil on mingi negatiivne energia sees, mis ootab muundamist. Nii, aga mul on selline tunne, et see saade hakkab praegu nagu kokku jõudma. Ma ei olegi vaadanud kaua aega, ma nüüd eetris olin siin. Kuid mainiksin, kus ma selle paperi panin. Nii, mainin veel ära korraks need inikaunid, ilusad, külluslikud inimesed. Ma väga tänan Aime Põrk ja Ingre Sleng. Te olete need ilusad, uhked, lahedad, suure, sooja südamega inimesed, kes Mailise saadet on toetanud. Ja teile tulevad siis maalid. Ma veel vaatan, kui ma maalima kellegile saadan, kas selle maali siin kelle või selle maali. Aga mõlemad maalid lähevad teekonnale. Ja ma tegelikult sooviksin jah saada teie siis pakiautomaadi nimetust ja telefoni numbrit. Ja ma saan teile need maalid teele saata. Ja mis ma veel tahan öelda?
Et mul meelest ei läheks midagi. Nii. Kui teile see saade meeldis, sobis, te saite sellest saates midagi oma, nii öelda, lähemale ise endale, siis ka teie saate Mailise saateid toetada. Iga saate all on Mailise kontonumber olemas ja ma väga tänan toetajaid, sest et läbi selle toetuse ma saan maksta need telefoni arved ja rääkida teile järgmiseid lugusid. Vaat. Ja minu mõelest mul oli peas ka juba järgmise saade mõtte, mis ma praegu olen ära kaotanud, sest ma läksin nii süviti sellesse kuritöösse ja karistusse. Tegelikult, kui ma nüüd vaataksin korraks ka neid päris kuritööid ja päris karistusi, mis päris maailmas sünnivad. Inimesed, kes teevad päris kuritööid, väga planeeritud kuritegevus. Väga planeeritud kuritegevus. Viitabki sellele, et inimene on väga oma sisemiste neuroosidega, psühhoosidega jõudnud haiglasesse, nii öelda näiteks sarimõrvarid, on ju nii. Nad on jõudnud kroonilistesse psühhoosidega tegelevad siis mõrvad. No ma lähen tõesti praegu tundmatule alale, ma tõesti ei tea Sari Mõrvarite ja selle tema tututuu maailmast midagi, aga ma tõesti on see lugu, et kõik toimub ära enne veel, aastaid on toimunud ära peas, ennem kui ta jõuab füüsilisse reaalsusesse. Tegudeni välja. Enne seda oli mõte. Mõttel on emotsioon ja sealt jõuab tegevusse. Tegevusel on tagajärjed ja tagajärgedel on siis vastutuse määr. Kui jääd vahele, saad karistuse. Kui ei jää vahele, otsitakse endiselt sind veel taga. Nii öelda. Ja kuid ma päriselt soovitan vägagi sügavalt pigem vaadata enda sisse oma negatiivsete emotsioonide nii öelda vohamist, siis need neuroosid. Kui palju teil on seal midagi, seda maha jätmist, hülgamist, reetmised, alandused, ebaõiglustunne näiteks. Ebaõiglaselt on käitutud sinuga kunagi seal lapsepõlves, et noh, seal kedagi vanemad venda on ülistatud ja sina oled seal näiteks noorem vend ja sind on, sul on, ma ei tea, kõverad jalad ja siis sind on põlastatud ja siis sa tegeled seda selle ebaõige hingehaava eksamiga oma enese elus. Ja suurenisti sa lähedki tegelikult suure tõenäosusega seadusandlust õppima ja oma enese sisemise lapsepõlve ebaõigluse elad just kui välja seal kohtus tööd tehes näiteks või midagi taolist. Et see kõik on oma vahel ühenduses. Et väga palju meie ametid, mis me oleme oma elus, kuhu me oleme jõudnud, mida me oleme valinud, on seotud meie sama enese lapsepõlve alustraumadega. On küll nii. Kõik tervishoiuga seotud inimesed on suurenisti seotud. No see läheb juba järgmiseks saateks, ütleme nii. Ja politsei ja päästeameti inimesed ja kõik see on seotud kunagi ühe väikese inimese peas toimus ära midagi, mis nüüd on tulemus. Ja nii lihtne see ongi. Kuid, et ei muutuks
et need samad sinu sees asuvad emotsioonid ei muutuks kuritööks, vaid oleks sinu just kui kasvavaks kuldseks õunapuuks, millel ühel hetkel on ikkagi elu naudingulised ja maitsvad viljad. Elu naudingulised maitsvad viljad. Et emotsioonidega saab teha just kui kõike. Ta tegelikult on energia. Energiaga saab hävitada. Tuumapommi saab teha ja energiaga on ju nii. Ja energiaga saab anda inimesele tiivad. Ja noh, kasvada maiseks jumalaks just kui. Kõike saab teha. Ja seda me siia maa peale nii öelda läbi kogema olemagi tulnud. Ainult elukogemuslikult seda läbi kogedes me saame meeleparandusliku muutumisega järgmises mitte, et see, et me ei oleks täiuslikud juba, me oleme täiuslikud, kuid oma selle juba olemas oma täiuslikku potentsiaali saaksime rohkem ja rohkem just kui aktiveerida enda see vastuvõtta ja töösse lasta. Ja kohe hetkes kutsuda esile neid hetkes toimuvad realiseeringuid. Kõik hetkes juhtub ära just kui. Nii, ma tänan ja kohtumisten juba järgmisel korral.